सार जगनो नरक जे जागा फन तंगदी ताबुक लगे लगे चिनियो स्टेजो फाइ सक पाइग्रेडी ब्लाइ खनो न सामुं नां दंहा sini lamano tik se clear khaina ni bagoi sini sikla volunteer okna koina ni musuko tamo him mo dokhimai joto degree lo phainai ei dukan logo sage donai jam ta khaide joto takhu pro ei dukhu kro no niro o stage ni buskango khai khake lai khana sanai ei sini volunteer okna koina musuko je gari phainai ro bahaina lai ko sanglai ro goi re hodi oro jam ta khaide eke lama rukhungo je basai dongnai ro borokno baina nai thogi ang ang khak laiyo norok mane khabai khukbai ang pipe hamjak ma ya phari ne no ang koi jago satong huya karoi jotosi o amaro ba monso buskango phai dong kangke niro baina phai kangke na hai bukuk sono koijak piro norok joti ini no lugutum pandau phane sini khajani takokti bukuk sono mapani saman ani saksalai bahani yar kijing sono jotono puila hambai maya pharo tauni mala asuk satu kutung ni jorawo norok tini oro lai ko sobe phaiman bagai sini ke damora political district ne hoite norok no kaksang mate hambai ya pharo inge o mato jara hai dongnai sini takokti bukuk sono line ka asukne ni bagai ang sini bukuk sono koinai Bidesuri Zomotia, Onita Zomotia, Promila Zomotia, Resna Zomotia, Niha Zomotia, Saksi Zomotia, Borong. Oro jaga ko asok nai ro note kisa nai khop lagi asok ro phangke sanai sini volunteer je buri bor asok ro phangke sanai khajani ta hokte bu khub song